Ssalamu ɛlikum, azul fell-awen. Si Ɛebdellah d isem n yiwen wergaz iqqnen ɣer lemleḥ d tmellaḥin. D argaz i d-ifkan akk tudert-is d tezmert-is i lemleḥ. Iṭṭef deg lxedma i d-ǧǧan lejdud. Ɣɣaren-as warraw n taddart-is Iɛednanen Zzi Ɛebdellah. Ixeddem s nniya, ittwassen s leqniɛa. D unecriḥ n wawal, akken tebɣu tas-d teswiɛt ad tt-iqabel s nnif d lkuraj. Ad tafeḍ ɣer tewwurt-is yettxemmim, neɣ ɣer tewwurt n lǧameɛ yettsebbiḥ. D lmumen n tidet. Awal n Ṛebbi d ṣṣlat n Nnbi deg imi-s ɣas akken ur yeɣri ara. Ul-is d azedyan, d amellal amzun d lemleḥ i d-ixdem ufus-is. Deg wussan iḥman n ṣṣif, ad tafeḍ Si Ɛebdellah deg ṣṣbeḥ tafejrit alamma d tameddit gar tmellaḥin. Ad d-ittɛemmir aman n leqṭeɛ melliḥen deg temda ɣer ulmim, saɛa saɛa ad t-ittḥerrik. Alamma iskaw-ihen yiṭij, uɣalen d lemleḥ d amellal ittfeǧǧiǧ. Ad t-id-ijmeɛ d aslaṭ f rrif, i wakken ara iqiṭṭer, u ad ffɣen waman ad yishil i nnqil ɣer uxxam. Zzyada f ayen yuḥwaǧ uxxam, ad t-iɛebbi f lhacya, ad d-ikkes yes akk tudrin i wakken ara t-izzenz. Ih, zik lemleḥ d ttjara yellan tesserbaḥ. Tif ttjara n ddheb d lfeṭṭa akken i d-qqaren imusnawen n umezruy. Qqaren-d tamurt n Ɣana deg zzman-is tettbeddil ddheb s lemleḥ. Llant daɣen tmura am Ccinwa akked tmurt n Ṛṛuman, s yes ay ttxelliṣen ixeddamen d iɛsekriyen. Ladɣa ssin i d-yusa wawal salaire, yeɛni tacehṛit. Ma deg temnaḍt-nneɣ, isbeɣ yisem-is s lemleḥ, yuɣal yisem imellaḥen ittwassen mechur gar tmura n Lezzayer, ikemmel-as Si Lbacir Amellaḥ. Lammi d taggara-yi, iɣli wazal-is, ǧǧan-t medden, ttaɣen win n tḥanut imi d win isɛan lyud ittwaxdem s ttawil atrar. Lḥaṣun, deg zzman-ayi, lxedma-yi n lemleḥ ufus teɛteb, tuɣal ur tesseččay ara aɣrum. D annect-a i yeǧǧan Si Ɛebdellah ul-is yejreḥ, mi d-ifka akk tizmert-is f lemleḥ. Taggara, kra ur t-id-iṣaḥ. Lǧib iqleb-as-d s uɛrur s wudem yeqbeḥ. Ula d la retraite nnan-as-d imḍebbren baḥ. Mi gumman ad ṭebbqen lqanun, ad tgen l'interdit. Ur sɛiɣ ara, ur ɛeddan ara. Tura amek i tettɛaceḍ? Ttɛaceɣ kan, ṭṭef lmaɛica. Lemleḥ? Ad ḥebbaṣ ad ḥebbaṣ lemleḥ akka, ad teɛla kan, neɣ ad teɛla axxam. Lemleḥ-nni kan? Ad tekṣel, xali ḥaca-ya, wallah. Tlaq ad ṭebbqen lqanun, ad tgen l'interdit. Tura ma la bɣan ma smeḥbib lḥeqq Rebbi. Xedmen, wala xedmeɣ, di xedmeɣ, ansa din. Wala xedmeɣ 24 heures 24. Wala ixeddamen la commune ma xeddmen am nekki. Wa ḥeqq Rebbi, a ssid, ixeddamen la commune ma xeddmen lxedma-inu. Ata ak-d-ini tabid Rebbi, ha. Après taggara lḥal, y a pas l'intérêt. Ayen xedmeɣ akk iruḥ i cci. Après taggara lḥal, y a pas l'intérêt. Ayen xedmeɣ akk iruḥ i cci. Si Ɛebdellah d yiwen deg ciṭṭuḥ kan n yemdanen i mazal ḥerzen lxedma i d-ǧǧan lejdud, u mazal iḥrez amezruy n tmellaḥin deg temnaḍt imellaḥen. Tura atan deg 67 sna deg leɛmer-is, iṭṭef-it wusu, yuɣal d amuṭin, ad t-icfu Rebbi. Ihi tura kan i yestahel ad s-irreḥ tajmilt, tura kan i yestahel lemɛawna sɣur yimḍebbren-nneɣ i wakken ara s-fken la retraite s wacu ara ikemmel ussan-is s nnif-is, ur t-idemmir ara leḥdjan ɣer medden. Laxaṭer illa d argaz n nnif d lḥurma, innum ittawi-d aɣrum-is n leḥlal s tidi-ines iɣil-is. Ad icfu Rebbi Si Ɛebdellah, aḥuddu aḥunnu fell-as, wa s-issiɣzef Rebbi deg leɛmer-is.